Moni ndine Jackie. Nde nkhani ya lero ndi ya ndege. Ngozi ina ya ndege ndipo ikutengera ku Canary Islands. Canary Islands ngati mukuziwa ndi ma island amene ali mu Atlantic Ocean ndipo ambiriwo ali m'manja mwa Spain. Ma island ake ndi ngati Tenerife, Fort Ventura, Gran Canaria, Lanzarote, La Palma, ndi La Gomera ndi El Hierro. Zomwe zinapangika, nkhani inapangika mu 1977 ndipo ndi ngozi yopsa kwambiri ya ndege imene inatenga miyoyo ya anthu ambiri pa dziko lonse lapansi pa nthawi imodzi pa ngozi ya ndege. That's why amaitcha kuti the worst aviation disaster in history. Ndiye tisanapitirize, tengani chakumwa ngati chodyera chilipo tenticheze. Nde pa 27 March 1977 ku airport ya ku Gran Canaria kunapezeka kuti panabwera munthu mu airportimo atanyamula chikwama. Anasiya chikwamancho pansi ndi kutuluka. Mu airport mucha panali pafupi ndi shop ina ya mu airport. Kenako kunayimbidwa foni ku airport kuja. Munthu akunena kuti chani, tulusani mone anthu onse mu airportimo chifukwa choti tayikamo bomb iphulika nthawi ina iliyonse. Muli ndi 10 minutes kuti mupulumutse miyoyo ya anthu. Anthu atamva foni imeneyo analengeza emergency, anayamba kuthamanga kutulusa anthu mu airport kunena kuti kwayikidwa bomb. Panapezeka kuti panaphulika bomb pafupi ndi shop. Anavulala anthu 10 koma palibe amene anafa. Koma ifa chonena kuti munthu amene anayimba foni ananena kuti tayika mabomb osati bomb imodzi. Airport security inachita mantha kuti ndiye kuti pali bomb ina amayenera kusakasaka mpaka nayipeza ichotse. Nde anaganiza kuti ndiye tipanga bwanji. Airport inali yayikulube yonena kuti kunali kubwera ndege zikuluzikulu zoti zimabwera kuzatera kutiko kumene koko. Ndi ananena kuti titseka airport ndipo ndege zonse zomwe zili munjira zokubwera kunoko zichita divert zipita kwina. Nde zomwe zinachitika zinapangisa bomuyo ndionena kuti ma island amene wawo ndimanena ku Gran Canaria aja ali ndi anthu awo akumene koko. Ndi anthuwo kunali anthu onena kuti anali okwiya kwambiri, ma rebels samafuna kukhala m'manja mwa Spain, amafuna independence yawo. Ndi anali akuvutana ndi Spain kunena kuti mutisiye tizizilamulira tokha. Nde inali pati ya zimenezozo mpungwepungwe umene unali pakati pa Spain ndi anthu aku Gran Canaria kunali kufuna kuopseza kunena kuti yani mutisiye mutipase independence yathu. Pamene anayamba kumaphwasula zinthu mpaka nakufika kukayika chani bomb ku airport. Nde pa tsiku lomwelo panali ndege imene imachoka ku Amsterdam imapita ku Gran Canaria. Komwe ku airport imene yoyo ndege yake inali KLM Boeing 747. Ndege yayikulu kwambiri eti yonena kuti inanyamula anthu 248 pa ulendo wawo. Captain wawo anali zibamboyu Jacob Van Zanten. Van Zanten anali otchuka kwambiri, anali celebrity pilot kwawoko, anali ndi zaka 50 and analionera kuti amalemekezedwa kuopsa chifukwa chonena kuti anali ndi experience ya mphamvu kwambiri yonena kuti olo maposta andege onenerera ndege pamakhala nkhope ya Van Zanten. Nde Van Zanten first officer wake amene amayendesa naye ndege tsiku limenelo dzina lake anali Klaas Meers. Klaas anali student wake wa Van Zanten. For your experience yake Van Zanten anali captain komanso anali ngati instructor iti amaphunzitsa mapilot ku Amsterdam uko. Anali munthu onena kuti wao ulemu wake osati masewera aya abwana aja onena kuti anafika point yoti samayendesa ndege kwenikweni amangophunzitsa anthu mu simulator chongopanga ngati mene ndege imakhalira muja nkumaphunzitsa anthu kuti umatere. Nde amampasa ulemu wina wake uchota abwana aliyesa amapasa Van Zanten ubwana. Ndipo kungomva zoti akuyendesa ndege ndi Van Zanten aliyese mtima mwakhala pasi kuti atsotse abwera. Ndipo anali ndi engineer. Ndege zonse zingati izi zinangasi ndege zazikulu kwambiri zimakhalanso ndi flight engineer William Schroeder. Ma passengers 248 amene anali mu KLM 52 anali ana. Anthu ambiri mu ndegemo analonena kuti amapita mu holiday nangasi ku Canary Islands kuti anthu amapita mu holiday akasangalale mu nyanja chanchani. Koma anapezeka kuti chifukwa chati cha ngozi imene inachitika ya bomb inachitika ku Gran Canaria anawuza onena kuti sumungatere tachita close airport ndege zonse tapanga divert. Nde
awa maneota tidikire mwamba momwemu ndanauza ti ayi musadikire mwamba pali airport pafupi ku Tenerife pitani kuchani pitani ku Tenerife airport ndaja anakhota kumapita kutiko ku Tenerife airport. Pa tsiku lomwelo panali ndege ina imene imachoka ku United States imapitanso kutiko ku Grand Canaria komweko. Ndege yake inali Pan Am flight 1736. Pan Am ndi short of Pan American yet. Ndege iso inali yaikulu inali Boeing 474. Yonena kuti anaipatsa dzina ankaichoti Clipper Victor. Ndege yaikulu kwambiri ndi imene inanyamula anthu ambiri kuposa KLM ichi. Pan Am inanyamula anthu onse amene anali mu ndege anali 380. Nenawonso anali kupita ku Grand Canaria. Captain wao dzina lake anali Victor Grubbs wa zaka 56. First officer anali Robert Bragg, pamene engineer wao anali George Warnes. Nde panthawi imeneyo Captain uja Victor Grubbs anali ndi ma hours 21,043 oyendesa ndege. Nde yeye anali even more experienced than Captain wachani wake ele muja. Nde nawonso anafika one kuti awa wano nde ulendo wawo nali wautali kwambiri faiwo amachokera ku USA anali akhala kale mu ndege 13 hours anthu anali atatopa akudikirira kuti atsapa uno kutani kutera ku Grand Canaria. Koma akufika ku Grand Canaria kuja anauzidwanso ndi air traffic control kunena kuti tatseka airport tili ndi incident nyamukani mukatani mukatere kwina. Nde awawa a Pan American Airline ananena kuti ife tili ndi fuel wambiri onena kuti tikhoza kukhala mmalere tikhoza ngodikira mwamba momwemu for about 2 hours inuyo mukutani mukulongosola zinthu mpaka mukonze. Koma aku Grand Canaria airport ananena kuti tatseka airport sitikudziwa kuti titsegula nthawi yanji kwaphulika bomu mwina kuphulika mabomu ena nde sitingakusiyani mmalere pitani mukatere kutiko mukatere ku Tenerife airport. Nde achaso ananyamuka kumapita kutiko ku Tenerife airport. Airport ya ku Tenerife ankaichula kuti Los Rodeos. Inali airport yaing'ono kwambiri yonena kuti imatenga ndege zing'ono zokhazoka si imatenga ndege zazikulu ngati machina 747 panalibe malo okwanira. Koma chifukwa chonena kuti inali emergency panalibe choice ndege zija zinayamba kutani kutera komanso zinachuluka. Nde anthu ma air traffic controllers anaipo awiri anayamba kukambirana kuti kodi nde titani nazo ndegezi tipanga bwanji olokuti zinyamuka bwanji zokhala ngati satani zokuchuluka kukhala ngati kuti ka traffic kachuluka ka ndege. Ndi anayamba kupanga plan kuti apanga bwanji. Tsono Los Rodeos airport tikambeza airport yono payoka. Nde airport iyi anayimanga pafupi ndi Mount Teed. Mount Teed ndi phiri loti linapangika chifukwa cha volcano. Actually ndi akuti active volcano ndipo ndi highest point ku Spain ndi pamwamba kwambiri highest point ku Spain komanso mu Atlantic Ocean and the third tallest volcanic structure pa dziko lonse lapansi. Nde chifukwa cha pamene ilili malo ake ndi pamene anayika airport iko ndiponena kuti mphepo ikamabwera kuchokera ku Atlantic kukwera pamwamba pa phirili umakankha mpweya uzizira. Mpweya uja ukatsika maziziwa condensation ndi kumapeza kuti kumabwera chifunga mbali imeneyi mbali yomwe kuli airport kumazabwera chifunga. Noti si chifunga chabe si fog chabe olo mitambo imene imatha kukhala ngati yakankhidwa ndi imatsika ndi imakachita cover pamene pali airport paja ndi mbali yonseyo mbali ya dera yonseyo. Ndi malo nena kuti koyenda ndege ndi malo opsa kwambiri chifukwa chonena kuti mitambo icha imatha kukhala m'munsi mwenimweni mone kuti anthu osamatha kuonanso bwinobwino. Koma pamasinthasintha mitambo imatsika kukwera kuchoka kubwera choncho pamene mbali ina yomwe kukuchokera mphepoyo kumakhala kunena kuti nkwadzuwa kotentha kosangalatsa nthawi zonse pamene kwinako ndi kwa mvula kwa mitambo choncho. Nde fortunate anayika poyipa kwambiri airport yo inali malo onena kuti chaka chilichonse pafupifupi nthawi imeneyoyo mu zaka zitatu 4 zotsogozana kumakhala kuti kumachitika ngozi ya ndege chifukwa cha location sanasankhe malo abwinoyo koma sizinasinthe kanthu. Nde ndege imene zinatsika Captain Van Zanten wa mu KLM analoyipidwa wabasi anakwiya kwambiri kunena kuti ndiye basi no mamoti tizipita chifukwa iye amayeneka kupita ku Grand Canaria ndi kubwereranso ku Amsterdam tsiku lomwelo. Koma ifo kuti awachita divert apeze kuti apita kutiko apita ku Tenerife zimatengera zimachedwetsa ndi amadandaula amanyinyirika kwambiri kuti zimene zitichedwetsa kwambiri mamoti tizipita pamene mu ndege ina ija mu Pan Am Captain
nayenso of course sikuti analosangalala koma amangopanga zapayize kuti nanga zachitika litani eti amakhalira kukamba nthabwala ndi ndani ndi anthu amene amagwira nawo ntchito pamene Van Zanten amakhalira kumango akalipira anthu mmene muchamo anali frustrated kwambiri. Nde Van Zanten anawuza apa airport kuti poti tabwera kunoko tenalibe intention yobwera kunoko anthu onse atsike ma passengers mu KLM atsike apite mu airport akatani akaongole miyendo sokuti anthu angokhala first tudzone kuti tikanthaye tali bwanji. Ndi anatumizira basi yokatenga ma passengers anatsika anthu aja anapita mutimo mu airport makadikirira mu airport kuti amve kuti airport ina ichatani yatsegulidwa kapenayi. Pamene Panam anapempha nawonso kunena kuti ife ma passengers athu angatuluke ayenda 13 hours ndi nthawi yayitali aongole miyendo. Nde airport anena kuti ayi kulibe malo ndege zonse zabweraza anthu atsika kwadzaza tikati tionjezereso anthu ena anthu amene momwe 380 chakuti sizitani sizigwira. Ndanenero okay chabwino mukutipatsa ma step anthu angotsika angongola miyendo pansi angotuluka mndege mucha angoenda pansipo patala aongole miyendo ndanavomera kuti okay chabwino. Kwinako captain yo nkunena kuti okay kwa amene akufuna abwerani kutsogolo muzaone kutsogolo kwa ndege kumaoneka bwanji kumapanga nthabwala kuti anthu ajatani asakhumudwe kwambiri iyayi kuti akhale pa easy. Mundege ina icha Van Zanten mu KLM analokwiya kwa basi anayamba kumanyinyirika kumadandaula zoti apa pamene zilili mu hours athu atani apyoza chimene amadandaula zimenezozo nthawi imeneyo ku Amsterdam kwawo anapezeka kuti anasintha malamulo amayendetsedwe a ndege amati pilot asamadutse ma hours kati 10 akadutsa ma hours awawa akhoza kupezeka kuti akhala ndi milandu olapa mulanda license anawayikira malamulo osadziwika bwino inayi. Nda madandaula nanga ndemene atichita hodi apapa mutipeze kuti tachedwa tipeze kuti ma hours athu atani adutsa tikavutikana nazo. Kenako atatha kudandaula zimenezo anayamba kudandaulaso zino kuti ine ndifuna zipita ku nyumba ndifuna mkazi wanga sindifuna ndizingokhala muno. Basi kuti amangokhalira kudandaula mmene mucha komanso anzake oyendetsa nawo amukabini amakhala uncomfortable mayankhulidwe yawo ndi iyeyo ndi mmene amachitira address mosakhala bwino choncho. Kenako anthu aja akhalakhala kuti kodi nde tichoka nthawi yanji pano tichoka nthawi yanji. Anapezeka kuti anazalandira uthenga unena kuti airport atsegula ku Gran Canaria mukhoza matani kumabwerera. Ndi Captain Van Zanten anachita decide kuti okay ndekakuseni anthu onse amene mwayika kutiko anthu onse anatsika aja muyambe kulengeza mwayitane kuti atani abwerere adzatani adzakwere ndege. Koma anachita decide kuti ndepoti ntchito yoyitana anthu kupeza aliyense 300 chaku kupeza anthu onse 248 kuti atani azalowe mu ndege sizoti zitenga nthawi yatali bwanji nde tingothirira tufiwero pompa. Nde first officer wake anamfunsa ta tithira ujeni panopo mesa kunoko fuel ndodulirako komanso tikuyenera kukathira fuel kutiko ku Gran Canaria kuti tikathira panopo sitichedwa ano kwambiri. Iye uja anamuzati yayi bwana ndine pano umva zomwe ndikunena ndineyo tithiriratu chifukwa chino tizitenga nthawi kuti anthu akwere azakwere ndege. Nde anayitanitsa anthu ozathira fuel samayenera kuthira fuel anali ndi fuel okwanira kupita kumene amatani amapita. Anapezeka kuti anathiramo fuel okwana 55 tons nkuidzadzitsa ndege ichano sopano fuel kusonyeza kuti yalemera kwambiri olo kuti iuluke ifunikano speed yambiri ifunikanso malo atali kwambiri kuti itani kuti inyamuke. Ndi anthu ananyamuka kuyamba kwakusa anthu kuti tiyeni kakwereni ndege akuti KLM ma passengers a KLM tiyeni mukakwera akuti muzinyamuka. Ndege ina icha Panam nangaso onse anali panja nkale anali pompo panali ndege onse anayodani anabwerera mu ndege mucha. Wa Panam Captain Grab kunena kuti tiyeni tizitani tizipita tipaseni clearance kuti tinyamuke koma wakwera traffic control anani kuti simunganyamuke chifukwa chonena kuti muli kumbuyo wa KLM and wa KLM akuthira fuel. Ndi mukwena umudikira kuti mpaka amalize kuthira fuel fa mbali nayo kuti ndege zina palibe malo okwanira kuti mukadutse pakati. Ndawo sanaboyeka kuti ndi mpaka tindikire uyu amalize kuthira fuel mpaka atsika kupita ukayang'ana kuti tingakwanirepo tingadutse pakati pa anapeza kuti sadani sakwanira. Ndemo sakhalira kudikirira kuti uyu athire chani fuel. Kenako anatani captain wa mu Panam anamuimbira wa mu KLM kufusa kuti kodi mumaliza nthawi yanji kuthira fuel ife tikudikira tifuna tizitani tizipita taenda nthawi yayitali timaso tadikira pano 4 hours. Anangomuyankha kuti 35 minutes nkudula mwamwano mwachipongwe mpaka naso ampana mwachali
sono mpaka na kutidula somwa chipongwe choncho munthu ndi amene wati block mamotiti zitani mamotiti zipita ndanapeza kuti wamaliza kuthira fuel wake ucha anthu akwakusa kuti azibwerera nde anthu amakusidwa kuti azibwerera mcha panali munthu mmodzi zimayi wina dzina lake Robina anapeza kuti iye amapita nawo ku Grand Canaria koma chifukwa choti ndege yakayima ku Tenerife iye ucha anapezeka kuti ku Tenerife ucha kuna chibwezi chake ndesa amafuna kuti apitirire ulendo ucha anaona kuti ndebona ndingokhala tu nde ndipite so chifukwa amafuna kuti apite kwa chibwezi yake chomawa lake kuti apita ku Grand Canaria kenako akabwerera ndege yoti inamulipira ndi kampani ulendo umene anapita iye anapita ku Amsterdam facha kuntchito ndezonse anamulipirira katundu wake anali mu ndegemo ndi anaona kuti anamuimbira foni chibwezi yake kumuzora ndilitu kutiko ndili kwanu konkuno pafupi ku Tenerife mwina zangu nditenga sindipitirira nawo ndi ndege ndi anali ndi sister wake so wachibwezi yake ndi nzake wina ndi anawo anthu ajota tenti ngokhala nanga tipite uko ndemawa tizibweranso anthu ajali ino zolipira ku ntchito zinde mungoduliraso ndege sitipanga choncho suma ngotsika pamene ukufuna apapata ngotsikira emergency tenti zitani tizipita komanso katundu wako ali mutimo ali mndege ucha katundu ndibe na ntchito ine bora ndichione chibwezi changacho anthu entertain tizipitani ndi anamuzoti kafuseni kapempheni airline ngati angakuloleni kuti mutani mutsikepo mpano ndi anapita kukafusa airline acha kuti ndingangotsikapo mpano ndifuna ndipite kwa chibwezi changa airline amuzoti ayi sitimapanga choncho iyi ndi ndege sikuti munthu umangotsika pamene ukufuna mukatsika kumene mukutani mukuyenera kutsika kukwera ndi ndege muzipita iye uchanango kuti okay chabwino mkunyamuka analako kusidwa ose tenteni kunyamuka kuti akutani akupita tiana tiwiri tinathawa kati tinapita kuti tinachedwesaso kwambiri fasa amatipeza anatisakasaka mpaka anatipeza anthu nkupita ukatani kukakwera ndege atakwera ndege basi nawo kuti akunyamuka sono ndege zija zimatsogozana anayuza KLM kuti inyamuke amati taxi ngeti chizungu chake kuna kuti iyambe kuyenda pa runway banja koma faiti airport inali yaying'ono kwambiri ndege zinali zikulu kwambiri nde ma air traffic controller achana apanga decide kuti okay ndege ziziyenda zichoke apa zikhotere apa pana yutimise kuti inatoti makhotera kunkuza khotera kugena kuno ikathamange pa runway yaitali icha chinsewu chachitali kwambiri chicha kufikira pa point yoti ifike mu V1 speed yonena kuti ino ikhoza kutani kunyamukira kuyamba kukulu ndi anawapangira ka plan kamene koko koma chimene chinavuta china communication chifukwa Panam anali ma Americans KLM anali ma Dutch pamene ma air traffic controller anali ma Spanish ndi communication aliyense wadziyankhulo zake ndi anthu amafuna kutani kuyankhula na chizungu kuti azimvana ndi kumvana kwake kumatani kumavuta air traffic controller amati akayankhula chinthu amazachita zi kena wazayankhulaso azachita zi ndi amayankhula ndi wonse nthawi imodzi awiri apa yankhulane ndi wa KLM apa yankhulane ndi wa ku Panam ndi ina atsogola ndi KLM anapatsa chani clearance kuti ayende akatani ayambe kupita njira yopita ku runway ndi panali ma exit 1 exit 2 exit 3 exit 4 pa ma exit po amayenera kupeza kuti akazungulira nkupita pa nsewu wautali kuja kuti azinyamuka umene wazitani azipita koma communication simayenda bwino chifunga chicha temanena kuti kumazabwera mitambo yosadziwika bwino yopsa ya thikicha chinapeza kuti chamba kutsika ndi anthu aja anasiya kuona bwino ndipo wandege ya KLM anayika ma wipers kuti kapena adziona kutsogolo ndegeja ikuyenda anapempha clearance kuti tufuna tiyambe kunyamuka ndi wa air traffic controller ananena kuti sina neno ndi munyamuke pali ndege ina Panam nayonso ikutani ili kumbuyo kwanu ndi tufuna tipange make sure kuti aliyese ali clear bwino before kuuza aliyese kuti atananyamuke chifukwa nawonso air traffic control ngakhale amayang'ana panja chonchi samaziona ndege zi fajonera kuti konse kunali kuphimbika ndi chifunga komanso panalibe ma lights mwina fajoti inali airport ing'ono kwambiri panalibe ma lights abwino nde wa air traffic control anamuza wa ndege ya Panam chakuti akhote pa exit 3 kina kwakalumikizana ndi nsewu wautali koma kukhanga tisana mve bwino anapadutsa pa exit 3 paja ndi kukakhota pa exit 4 chomwe china chika nchoti pa exit 3 panali povuta kukhota faiti inali ndege yaikulu kwambiri kukhota kunali kovuta imene kukhota kawiri kukhota ndikuzakhotaso maango ake ovuta kwambiri yoti ikanachedwa ndipo ikanakhala yovuta pamene exit 4 inali yophweka kutani kudusa ndikukakhota bwino nde anamisa exit 3
chifukwa kuti sakhangati sanamvetsetse kuti anauza kuti apite pa exit 3 ndi anadutsa pa exit 4. Kwinaku ndege inayi Van Zanten anayamba kunena kuti tikunyamuka. Anagwira chani? Anagwira lever ndikuyipitisa mwamba kuti ndege izinyamuka. First officer ndikuzanena kuti sana nene kuti tinyamuke. Iyo nje ndikuzatani kubwezesa lever. Ya nkufusa anu kunena kuwafusa ya traffic control kuti tikozana kunyamuka. Air traffic control ananena kuti pali ndege inaso pamene popo tufuna tichite make sure kuti muli clear musana nyamuke. Nde uyu zimambowa kwa basi Van Zanten chifukwa amamuchedwesa. Iye amafuna lango nyamuka achoke kwa zitani azipita, amafuna akaone mkazi wake. Nda anapezeka kuti amupana mwaja anaitolera kuti adawawa ali anxious afuna azipita ali pachangu kwambiri mpaka anayamba kumamujeda nkumaseka mundege mwawo mali uyu ndi ali pachangu ali anxious athu aja nkumatani kumaseka. Kenako wapana mucha nayeso akuyenda anamuza kunena kuti nanunso hold on. Koma language barrier amada akayankhula chinthu wa air traffic control ja yankhula kuti okay. Kenako akupitiriza. Kenako wina anena basi kenako wa air traffic control chakhala zi. Kenako kupeza kuti wamukele mundu wamupana akuyankhula use nthawi imodzi kupeza kuti usesa kumvana chifaso kunena kuti zina zonse zimamveka so ifa cha weather ma communication awo sana ali bwino. Koma wamukele mwanaza nenaso kuti ndikunyamuka ndi wa air traffic control ananena kuti no, you're not clear for take off. Tikudikira wapana kuti atani achite clear asunthepo kai inuyo musanapite. Dikirani kai ndikuuzani kuti munyamuka. Van Zanten anapitiriza kumapita. Amundege na ya maseka ali akadali pachangu amukele mwanja changu chake. Kenako uyu nkuzanena kuti Van Zanten kuzanena okay, we are taking off. Ndikuzanyamuka. Nde engineer wake ucha William amamvetsera amapanga rewind nkumamvetsera zimene amatani anapangidwa instruct ndi wa traffic control. Nde ananena kuti kanga tanena kuti tisanyamuke tidikire kaya achite clear ndege ina uja Van Zanten kuzati what uyo nkuzabweza kuti akuti tisanyamuke tidikire kaya wina yachite clear. Koma munthu ayoseyo Van Zanten sana imise ndege kapena kuchita slow down kapena kuti amangopita ndege ina kuli tunkhungu palibe amene akuona kalikonse. Wapanamu akuyenda pang'ono akupita kuyang'ana anazaona ngati gate kutsogoloko magate. Nda anazamfusa first officer kuti ndi uyoyo akumwera apoyo kunena wamukelemu kuti mwayiona light yo kapena wayima apo. Kenako azaonetsetse kuzana kuti sana ime gate lija likukula kuti chikubwera. Nda anazafuula kunena kuti the bastard is coming. First officer uja ndikunena kuti go turn off aja ndikumatani ndikuikhotesera ndege ija apana mwanja kuikhotesera ndege ija kuti ilowe kumaudzu kukhango kuti akuizemba chifai mabwera head on ndege inayi. Pameneno Van Zanten ndi changu chawo chija azangozindikira kuti kusogolo ku ndege inayi ili kutsogolo kwathu. Anakweza chani lever kunena kuti chani ndege inyamuke mwamba sanga kuti aizembe ikwere mwamba akhanga taizemba. Chifa speed yawo inali itafika kale pa V1 saka natha kuchita slow down. Anapanga zimenezo anafuula liulo tukwana liu lake lomaliza. Koma sayiwali kunena kuti analatathira fuel 55 tons. Ndege jana italemera kwambiri sikanatha kungofika kunyamuka ngati chinthu chopepuka chinali cholemera. Ndege ija mateyala anali akadali pansi. Ubwino wake panamu ija inali itakhota koma inali too late. KLM inaomba Panamu kumbuyo menya phiko ndikuchoseratu roof yonse ya ndege ya Panamu atina chosa ngati chiti mateyala andege ya KLM kugwera. Then KLM ija inauluka 30 seconds kenaku ndikugwa pansi. Koma nanga sinagwa pansi ilibe mateyala ndi inakukhuluzika 30 meters ndikuphulika atina phulika ngati fire ndi mafuta zonse zomwe anathira modzi. Pamene ndege inayi Panamu ayisumba ayisenderatu kumbuyo koseku anthu onse amene anakhala pamene inasendedwa anafera pomwe kunthawi yomweyo. Ndege ija imapita inali pansi kale ubwino wake koma imapita inakhala ngati yakagwera potero kuyakayima uku koma nayo sena yakamoto anthu amangoduka.
pali gulu lina loti silinakhale nkuganizira chilichonse linangoyimirira ndikuma pamene pali podumphirapo amangodumpha mpatali kwambiri koma amadumpha ndi ena amafikira kuthyoka mikono kuthyoka miyendo koma akatero aziguguluza pamene ena amati ayi ndipangika ichi amati akati mpangika ichi kuphulika ndegechi kutani choni kenako air traffic control samadziwa amayang'anatu panjapo koma fachoni kuti sizikuoneka samaona kalikonse ndege ina yoti inali chapafupi inayimba foni mu air traffic control kunena kuti taonatu pabuka chimoto situzoti nchani kukhala ngati ndi ndege kwa air traffic control kutani kupanga alert ma emergency services afaya ndikubwera koma afayawo amayendano pang'ono chifukwa chonena kuti kunalibe visibility samaona amaopa kuti ngati pachitika ngozi mwina anthu athawa mwina pali anthu tigunda anthu ndi amayenda pang'ono ukafika koma chimoto chakecho iwo achanali busy kulimbana kuti azimise chimoto choti panalibe kuchilipo pa nthawi yonseyo samadziwa kuti pambali ponso pali ngozi ina ndege ina ichapanamo ichaso ili mkati mwa moto anthu ena oti amadikirira kuti mwina pabwera uzatipulumutsa amapeza kuti akutani akufa moto uchongophula panatenga 20 minutes kuti azindikire kuti pali ngozi ina ndi mu 20 minutes yo anthu ambirimbiri anafa koma anapita ndikukathandiza amene anatha kutha captain wamu Pana Grab ndi engineer wawo anapulumuka anthu onse amene anapulumuka mu Panamo anali 61 out of anthu 396 pamene anthu onse amene anali mKLM anafera pomwe ndeti bwerere pang'ono nakamba za mzimayi wina dzina lake Robina amene ankati afuna kupita kwa chibwezi chake anali iye ndege yomwe analimo inali KLM munafali yeseji Robina adamuganiza kunena kuti udzipita ukakwere ndege ananyamuka nkumayenda nawo anthu aja limodzi ngati kuti apita kukakwera ndege koma iye anafunisa kupita kwa chibwezi chake anangotembenuka kuthawa kunena kuti ndapita ine ndatenduka kumana chibwezi changa anatuluka anabwerera chibwezi naye chikundikirira manja anakakwera galimoto kumatani kumapita pa anthu onse amene ananyamuka kutoka kwa Amsterdam mu KLM amene anapulumuka nali Robina yekha chifukwa chonena kuti anakana kukakwera ndege anapita kwa chibwezi chake anakwatirana of course ndi chibwezi icho ali ndi ana mpaka pano akadalipo nde after ngozi iyi inali ngozi yopsa kwambiri kunena kuti anthu okwana 583 anamwalira palibe ngozi ya ndege imene inapha anthu ambiri choncho pa dziko lapansi chifukwa chake the worst aviation disaster nde anapezeka kuti anapanga investigation chifukwa ngozi yake inali kuti ndege yake ile mwicha inatenga 12 hours kuti azimise moto chifukwa cha mafuta amene anathira Van Zanten koma Ireland yonse akuti kunali fungo loyipa anthu oti samadziwa nkomwe kuti kwachitika ngozi koma kunangodzaza fungo lonena kuti linatha masiku ndi anapezeka kuti anayika timu ya anthu 70 yopanga investigate kuti chachitisa ngozi ndi chani anthu ena anali ku USA ena anali ku Amsterdam ena anali aku Spain ndi anapanga kafukufuku wawo aku Spain ndi aku USA anapeza kuti olakwa anali AKLM kudzera mwa Van Zanten. Wani Van Zanten anali pachangu samamvera wina aliyense. 2 Van Zanten anachita ignore engineer wake atamuuza kuti akuti tisanyamuke. 3 Van Zanten anachita ignore wa air traffic control atanena kuti musanyamuke. 4 Van Zanten anathira fuel pamene samanena kuthira fuel kudzadzitsa ndege. China mantha first officer amachita mantha kumuuza Van Zanten chilungamo kunena kuti anamuuza koyamba kaja atafuna kunyamuka sana uzidota anyamuke koma kenako amaopa kuti anikuyankhula ndi complex yoti abwana nde AKLM anakana kuvomera kuti zonse olakwa ndiwo nawo atapanga kafukufuku wawo anapeza kuti nawo amu Panama analakwitsa chifukwa chonena kuti iwo atauzidwa kunena kuti atulukire pa exit 3 anapeza kuti anatulukira pa exit 4 akanatulukira pa exit 3 kukhota kukanavuta ndi akanachedwa which means akanasemphana nayo chani KLM ija koma ifoti iwo anapita pa chani pa exit 4 anapeza kuti afulumira mukukapeza kuti ngozi yachitika komanso akuti atamvetsera bwinobwino ma recordings
anapeza kuti zimadabwitsa kuti aya traffic control amati akayankhula nkukhala du, akazayankhula nkukhala du wake amaoneka kuti china chake chikwatani chikwapanga distract. Ndi adafufuza anapeza kuti anthu aja khangati amamvesera mpira, siku imene kunali mpira anali pa wireless amamvesera mpira, ndi amati akayankhula kena kwamvereka kuti mpira uzokhala bwanji, ayankhula mpira uzokhala bwanji. Ndi distraction imene yoyo mwina akanakhala sanali distracted akanazindikira kuti zinthu sizikutani sizikuyendapo. China technical difficulty kunena kuti ma wireless awo amakhangati kuti sakumvana bwinobwino. China chinali weather, chifunga chimene chinadzitsika pamene pokunkutani ndi kutchinga chilichonse chifukwa anthu akanakhala kuti amaona sibwezi zonse zitatani zitachitika. Ndi kuopsa kwake muganizo unena kuti ngozi yonse inachitika kwa anthu onena kuti samayenera ndi kupezeka kumalo kumene kokoko. Onsewo analibe amene anali ndi intention yokapezeka ku Tenerife, onse amapita kwina. Palibe amene anadzuka tsiku imene nkuganiza kuti angakhale malo amene wo island ina yoneliwo analibe samapitako. Ndi imeneyo ndi ngozi yopsa kwambiri imene inachitika. Ndi pali maphunziro ambiri. China chimene anapeza kuti chinacho lakwika inali language barrier, kunena kuti uyu amati akayankhula ina isama mumvetsetsa amayuza ma terminology osiyana. Ndi ngozi yonena kuti anthu ambiri even mapilot akamaphunzira chanjani amawatani amaphunzira amayita study ngozi imene yoyo, chifukwa choti pali maphunziro ambiri kuphatikiza kunena kuti anasinthisa language, kunena kuti mukamayankhulana kumabwereza chonena kuti uyu akanena kuti apereka instruction kuti mukhote pa C4 chanja mubwereze kuti tikukhota pa C4 makuti, kunena kuti zidziwike kuti anthu mwatani mwamvadi zomwe mwatani mwauzana, kusiyana mkungu yankha kuti okay mina nkayankhulana okay kuti andizimzonera kuti pena so makanga kuti anthu samatani samamvana. Koma ma recordings zonse anawatenga zonse zizi zukhanga kuti ngoyankhula koma ndizonena kuti zinali mu recording, zili mu recording kuti uyu anayankhula izi, uyu anateri, uyu anali frustrated, uyu anali anxious amafuna azipita ku nyumba amango kalipita amatani, zonsezo zili mu machani zili mu recording. Ndi mapeto ake overall anapeza olakwa anali Van Zanten ndi changu chake kufuna kuti adzipita. Ndi KLM inavomera kulakwa ndipo inapereka ma compensation kwa anthu omwe anavulala, anthu amene anafa ndi azibale awo. Imene ndi nkhani ya KLM ndi Panam Tenerife disaster. Zikomo kwambiri.